Hanach céad I de nach gvádi halm sér bumale as an staisiúnise Donald Trump. Oh, sure. Nis scíideach go bheith an nominations on the Republicans ach dus do céad in na dúine Angel bhil sé ma bheachsan dus me céad in na dúine sa de chraig brachtach be Donald sa man. Angel do go let hanéag díadach go bhfuil let ainealach ach go bhfuil let idir lí agus sé chuideach hanach a chun gáine. A sin ca fágal mar go bug an na ghetto beorda. Hat a festin go an opad fallaf gorach Mexico agus fegedúr globalization, liberal capitalism. Hat a sin ca fágal fiúich agus hat a swúngin mark that I have them our town gereis in Sláinir. Ach céad or nambaras hanin se bat vi na peor na rote dokol an California chis na Florida na Texas even. Is Spanish viach kutjoch. Have get go viich. So ha kunnorstaan vi jélik le gaan in de waan. A katakal ha na spoeltje vi viich agus vi te gavig in de job of sashing. Ach na kan en nilakhet ha so de sier lietige mooi agus foto rugi, you know. Voor de Joe Huggy, you know.